Үтүө күнүнэн мин Винокуров Вероникабын Илья Егорович Винокуров аатынан Хатынарыы орто оскуолатын уонус кылааһын үөрэнээччитибин. Чинчийэр үлэм темата Алексей Алексеевич Кулаковскай Ойуун түүлэ поэматыгар эпическэй хоһуйуу уратылара. Үлэм Кулаковскай Ойуун түүлэ поэматын сүрүн тиэкиһин эпическэй хоһуйууларын уратыларын чинчийэр сыаллаах. Онуоха туруоруммут соруктары Ойуун түүлэ поэма туһунан уонна олоҥхо тылын-өһүн уратытыгар туһааннаах матырыйаалы үөрэтии. Поэма олоҥхоҕо маарынныыр хоһуйууларын ырытыы, поэма олоҥхо тылын сабыдыаланан суруллубут литературнай айымньы буоларын быһаарыы. Ойуун түүлэ Куокуоскай чыпчаал айымньытын үөрэхтээхтэр чинчийбиттэриттэн көрдөххө, поэт айар үлэтэ норуот тылынан уус-уран айымньытыттан уонна нуучча классическай литературатыттан силис-мутук тардан сайдыбытын дакаастаабыттар. Поэт айар үлэтигэр ордук фольклоризма күүстээҕин ыйбыттар. Кулаковскай Ойуун түүлэ поэматыгар эпическэй хоһуйуу ырытылара диэн үлэм практическай чааһыттан манныгы сырдатыахпын баҕарабын. Бастакынан, Ойуун түүлэ поэмаҕа олоҥхо маарынныыр хоһуйуу үгүс эбит. Ол курдук, мифологическай киллэһиктэр уобарастар айымньы аан дойдуну анаарар саха фольклорун уонна мифологияны кытта сибээстээҕин туоһулуур. Олоҥхоҕо туттуллар ойуулуур-дьүһүннүүр ньыма арааһа барыта баар. Эпическэй формула булбут кубулуйбат эпитеты поэматтан тоҕоһуу буллубут. Тиэкистэн 11 уусарын холоону булан суруннубут. Поэмаҕа олоҥхо тылыттан киирбит үс омуннаах тэҥнээһин баарын бэлиэтээтибит. Олоҥхоҕо маарынныр гиперболаҕа үһү киллэриэххэ сөп. Ойуун түүлүгэр олоҥхо тылын тирэнэн турар тирэҕи кэккэлитии араас талба көрүҥэ көстүүтэ ураты элбэх. Кулаковскай олоҥхоҕо тылыттан биһимбиэс кэккэлэтиинэн туттубутун быһаардыбыт. Иккиһинэн, ойуун түүлэ литературнай айымньы. Кулаковскай правила якутского стихосложения үлэтигэр тирэнэн дакаастыахха сөп. Дорҕоон дьарылыһыытын сахалыы хоһоон төрүтүнэн ааҕар поэт поэматыгар туруоруу уонна сытыары аллитерация холобурдарын элбэҕи көрдүбүт. Кулаковскай хоһоон строкаларын тыла аҕыйах буолуохтаах диэн бэлиэтээбитин поэматыгар сүрүннээн тутуспут диэххэ сөп. Айымньытын строкалары икки-үс тыллаахтар. Холобур, Саха сирин диэки көрөр Кытай туһунан кэрчигэр Кы диэн дорҕоон дьэрэлиһиитинэн 25 строка салҕанан барар. Онон чинчийбит түмүгэ маннык буолла. Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ диэн ырыа-хоһоон хомуурунньука 1987 сыллаахха тахсыбыт Чыпчаал айымньыта саха литературатын историятыгар бастакы поэма буолар. Айар тыл аҕата айымньытын сахалыы хоһоон форматыгар фольклорга маарыннатан киллэрбит. Онуоха олоҥхоҕо көстөр мифологическай киллэһиктэр, мифологическай образтар, ойуулуур-дьүһүннэр ньыма арааһа, кэккэлэтии кэрчиктэрэ олоҥхо тылын сабыдыала баарын туоһулууллар. Поэма формата кэрчиккэ араарыллыбыта, аһаҕас дорҕоон дьүөрэлэһиитигэр олоҕурбута литературнай айымньы быһыытынан сыаналанар. Ити барыта дьүөрэлэһэн, поэт ураты тылын уонна истиилин көрдөрөллөр, болҕомтоҕо иһин барҕа махтал.